Bupati Tanah Bumbu Dr. M. Zairullah Azhar, M.Sc. menggelar open house wan silaturahmi dengan warga Banjarmasin wan sekitarnya di hari ketiga Idul Fitri 1 Syawal 1445 Hijriah, baisukan Jumat 12 April 2024. Kegiatan yang diselenggarakan di pendopo kediamannya di Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara ini dihadiri ribuan warga di Banua serta pejabat dari Tanah Bumbu. Bupati Tanah Bumbu Dr. Muhammad Zairullah Azhar, M.Sc. menggelar open house wan silaturahmi dengan warga Banjarmasin wan sekitarnya di hari ketiga Idul Fitri 1 Syawal 1445 Hijriah, baisukan Jumat 12 April 2024. Kegiatan yang diselenggarakan di pendopo kediamannya di Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara ini dihadiri ribuan warga di Banua serta pejabat dari Tanah Bumbu. Berbagai kuliner khas Banua pun disajikan dalam gelaran open house ini, mulai dari soto wan wadai Banjar hingga ketupat Kandangan. Bupati Tanah Bumbu Dr. Muhammad Zairullah Azhar, M.Sc. wayah takoni Prima TV memadahakan, kegiatan ini merupakan acara silaturahmi nang rutin diselenggarakan saban tahun sehabis menyelesaikan Ramadan. Intinya terus membangun silaturahim dengan harapan akan bertambah sehat serta panjang umur wan berlimpah rejeki, dimudahkan segala urusan serta segala hajat akan dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua, ya memang acara ini kan acara yang sudah terbiasa dilakukan oleh kita semua yang beragama Islam, khususnya menyambut kegembiraan kita bisa bersama-sama menyelesaikan Ramadan dan sekarang kita ya melaksanakan Idul Fitri dan di hari ketiga. Intinya kita terus membangun silaturahim. Mudah-mudahan dengan silaturahim ini akan tambah sehat, panjang umur, rezeki banyak, dimudahkan segala urusan dan kalau ada hajat pasti dikabulkan Allah. Inti silaturahim, saling bermaaf-maafan dan inilah salah satu amanah pesan guru datuk bahwa kita di tanah di Banua ini harus saling ya saling menghargai, menghormati, saling menyayangi, saling mendoakan dan amun ada salah saling memaafkan. Nah, ini harus kita lanjutkan. Muhammad Zairullah Azhar berharap melalui kegiatan silaturahmi ini maka kekerabatan wan persaudaraan akan saling terjaga.